Ok, nyob zoo ntawm no kuv yog Doctor Jim. Ces hnub no kuv yuav los tham txog tias kaus nplooj na, rau qhov tam sim no yog qhov caij tias cov nplooj zeeg lawm ces yuav tsum tau mus kaus cov nplooj na. Ces txhua xyoo ces kuv yeej muaj neeg tuaj hais tias lawv mob duav los lawv mob xub pwg vim tias lawv mus kaus nplooj tas ces lawv tsis paub ua cas cia li mob tuaj. Ces vim li cas lawv thiaj li mob? Ib qho mas tim hais tias yus tej zaum yus ua sib zog dhau lawm na, thiab yus ua los thaum yus kaus los yus tsis so li, ces yuav ua rau cov nqaij ntawd sav tuaj, cov xub pwg ntawd sav, cov duav sav. Thiab tsis tas li ntawd xwb, thaum yus kaus cov nplooj ntawd mas, kaus cov nplooj zeeg ntawd yus tig tas li, yus khoov tas li thiab yus ncav tas li, ces yus tsis so ces yog phwj, rau qhov txhua txhua zaus mas yus xav ua kom tiav kiag xwb puas yog? Ces tsis so li ces ua rau cov nqaij ntawd nws tsaug leeg ces nws raug mob tuaj tau na. Ces kuv yuav muab tswv yim los qhia tias yus ua dab tsi thiaj li pab rau yus tus kheej kom yus txhob raug mob na. Qhov thib ib mas ua ntej yus yuav tsum ua kom yus lub cev sov tuaj na, ces ua ntej yuav tsum mus maj mam taug kev kom yus cev ib nyuag sov kom yus txhob, ib yam li txhob mus txhob zaum tos nco cia li mus kaus nplooj zeeg lawm xwb. Ua li ntawd mas yuav raug mob tshaj. Qhov thib ob mas yuav tsum yus ncab cov caj npab, ncab cov xub pwg thiab ncab yus cov duav na. Ces kuv yuav qhia peb qho exercise mus rau yus cov xub pwg, peb qho exercise rau yus qhov duav thiaj li pab kom txhob muaj mob na. Ces ua ntej yuav tsum ncab koj cov xub pwg thiab duav thiaj li tsis muaj mob na thaum yus kaus cov nplooj na. Ces qhov ua ntej, qhov exercise ua ntej kuv yuav qhia mas lus Askiv lawv muab hu cross arm stretch. Ces qhov no ces koj muab koj txhais caj npab los hla rau ntawm koj hauv siab na, ces koj rub kom koj hnov kiag cov nqaij ceev ntawm sab xub pwg. Ces koj tuav li 30 second xwb ces koj tso, ces koj ua ob sab tib si peb zaug. Ces qhov exercise thib ob ces koj muab koj ob txhais tes los sib qhaib tom qab koj nrab qaum na, ces koj mam muab mus rub mus rau hauv. Thaum koj rub mus rau hauv ces koj hnov kiag hauv cov nqaij ntawm hauv siab ceev thiab ntawm xub pwg ceev ces qhov ntawd yog qhov uas lawv tias ncab cov nqaij xub pwg thiab ntawm hauv siab na. Ces koj tuav li 30 second dua thiab ces ua peb zaug ces qhov ntawd yuav pab kom txhob mob xub pwg. Ces qhov thib peb ces koj muab koj txhais tes sib qhaib rau ntawm koj xub ntiag, ces muab koj nrab qaum siab na ua kom nws nkhaus vog li ib yam li yus khoov pob na. Ces koj tuav li 30 second dua ces koj mam tso. Ces tau mus ces cov exercise no ces yuav pab rau koj duav na, pab rau duav thiab nrab qaum qis na. Ces qhov thawj ces lawv muab hu, lus Askiv lawv muab hu hamstring stretch. Ces qhov no mas koj zaum ntawm lub roob los tau los koj zaum hauv av los tau. Ces ua ntej ces koj muab ib sab ceg xyab mus kom ncaj ncaj, ces lwm sab ces koj mam li muab ib nyuag nkhaus. Ces qhov no ces koj mam maj mam ib mus rau sab ceg es ncaj na, ces koj suav li 30 second xwb ces tso. Ces nco ntsoov ua ob sab tib si, ces ua peb zaug, peb zaug ib sab, peb zaug ib sab na. Ces qhov exercise tom ntej no ces lus Askiv lawv muab hu knee to chest, qhov no ces hais tias muab los txhais tias tsa hauv caug mus rau koj hauv siab na. Ces qhov no mas koj rub ib sab hauv caug los tau los rub ob sab hauv caug tib si los tau na. Ces qhov no ces yog koj yuav rub ib sab hauv caug xwb ces koj rub ib sab hauv caug mus rau koj hauv siab, ces koj tuav ntawd koj suav txog 30 ces koj mam li tso, ces mam li rub lwm sab. Qhov no ces suav txog 30 ces ua peb zaug tib si na. Ho yog koj yuav rub ob sab hauv caug tib si los tau, ces koj mam li suav txog 30 ces koj mam li tso. Ces qhov exercise tom kawg no ces lus Askiv lawv muab hu trunk rotations na. Ces qhov no ces kuv muaj video los mam ib nyuag los qhia thiaj li sawv daws thiaj li tau taub na. Ces ua raws li qhov video no mas koj tsa ob txhais ceg los tau los koj tso koj ob txhais ceg rau hauv av los tau, tab sis qhov no mas koj yuav tsum pw hauv av thiaj li pab rub yus cov nqaij ntawd dua na. Ces qhov no ces koj tsuas muab ob sab ceg los tig mus rau sab xis thiab tig mus rau sab laug, tig li yus tig tau xwb, txhob tig kom nws kov kiag hauv av, tab sis mas tig li koj txhais ceg mus tau xwb. Ces qhov no ces koj nco ntsoov koj ua tsib zaug ib sab, tsib zaug ib sab ces cov exercise ces los xaus li ntawd xwb na. Ces tom ntej no kuv yuav los tham txog ua tej yam es kom ua thiab tsis txhob ua na. Ces qhov ua ntej no ces hais tias thaum twg koj cov nplooj zeeg tas thiab nws qhuav yus mam li mus kaus, tsis txhob mus kaus cov uas ib yam li cov nplooj zeeg ntawd tas ces twb los nag lawm ces yus tsis xav mus kaus vim tias nws yuav hnyav thiab yuav siv sij hawm ntau zog. Ces qhov thib ob ces maj mam siv yus sij hawm xwb, tsis txhob maj maj ua, rau qhov thaum yus maj maj ua ces thaum ntawd yog yus yuav raug mob dua na. Ces thaum koj kaus nplooj koj yuav tsum ib nyuag nyom ob txhais hauv caug na. Ua li no nws thiaj li tsis uas yuav mob yus duav. Tsis txhob nyom rau ntawm yus duav na, rau qhov yog koj ib nyuag khoov li ntawd ces yuav ua rau nws hnyav rau yus duav ces yuav mob tuaj. Ces thaum koj kaus nplooj, maj mam kaus cov nplooj ze yus xwb, tsis txhob ncav deb deb mus kaus, vim tias koj ncav deb deb li ntawd ces nws yuav hnyav rau yus duav ces yuav ua li ntawd ces yus raug mob tau na. Ces thaum kaus nplooj koj yuav tsum txav ob txhais ceg tib si, tsis txhob uas sawv twj ywm es tig rau ntawm yus lub duav xwb. Ces nco ntsoov hloov koj txhais tes thaum koj kaus cov nplooj, vim tias yog tsis hloov ces ib pliag cov xub pwg ho sab thiab ua ntev ces tej zaum ho sav thiab ua rau yus raug mob. Ces thaum koj yuav mus khaws cov nplooj, nco ntsoov siv ob txhais ceg los pab yus khoov khaws cov nplooj, tsis txhob khoov ntawm yus nrab qaum es mus khaws cov nplooj. Ces tom qab no ces nco ntsoov so thiab tsis txhob kaus ob peb xuab moos es tsis txawj so li, vim tias ua li ntawd ces ua rau yus cov nqaij thiab yus cov zog tas ces yus haj yam yuav raug mob. Ok, yog nej ho nyiam tej yam uas kuv tham txog thiab qhia txog ntawm no ces thov nej nyem qhov like thiab subscribe ntawm kuv tshooj YouTube no na. Yog nej ho muaj lus noog los xav tham ntxiv ces hu tuaj los sau ntawv tuaj rau kuv los tau. Ces ua tsaug ntau na.